Salaam alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Yo may tabbeen, anay may yan lapay. Anay may yan yo tabbeeniki. Anay may yan. Anay may yani. Anay may yani. Anay may yan. Lukti yo uktubay. Iski anay yanik yo uktubay. Anay may yan. Anay may yan. Yo may tabbeen. Yo may tabbeeni. Anay may yani. Anay may yan Jacfari. Okay, yani, marxaba. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Fiirku duwaw le raxmat lih tan salaamatta yok sin taafayay. Wonna lukkaadu abar akkili duma aki maraafat yaaban ammaya, abar iddi yaabik ben akkenanimi, Cafar fat yaabenno kaaduy, toh kaaduy Cafar ummatta inkinnimik amukkucuku iddi yaabno inama Cafar fay, toh kaaduy Cafar ummatta ke Cafar cundaanaytaya. Barabar sele baru geytin matatani inki akah tabbennay. Cagisa kaadu a Facebook kaadu gersi ummattani liktani, wa ummatta kaadu maca kulli way inkin kadda kaadu, num isi ummatta ke isi xaagit yaabama, kulli way nin xaagit yaabana maya, kulli way kaadu, ay ruktena kaadu, Cafar fat yaabana waya. Nek kibaal ke gonnisinan ke fandan kaadu, Cafar ummatta fandan kinnim sabbata, Cafar fat yaabana ma, jabri niltani kaadu toma video kaaduy, mangohtan ummattala barxisettoonu huy, barxisiya iyan makkala sheriki, barxisenno insha Allah hay, alco kaadu cibnaytu nallo inama, waklita Ismail Gabayta, nellik, anele gersi tobok kaaduy, mudaaxalat talloyta tan tobok kaadu tanihi, mumkin essero telleni wonna hin amma kaadu, esser tanan faddanan telleni essero tani kaaduy, essero kaaduy, barnaamiji fakimit xabinno, akkuleh away walal akak nabdicuk wayna hanwe, away Ertra edde tani tan xaddaake, Ertra ummattaake, amo gadak Casabad Cafari ummatta takke han saat keessa mad baysi. Maca xeela yanamay, nammeetah kaaduy, nanu gonnisnah nan. Aw nanu beera tamato itahtan Ertral mannahtan imi fannamay, wo isamohdin isi madacakdinak intata wakkaadu wokket. Gersi agattini teekete ammitani wonnahtan baddacisi aba kadda fakot, nahabak akak gonnisno nahnimi, aw nehabtoy tama bara, Ismaili, Ismail Gabaytaka, gersi ummattay kaaduy, gersi tobokoy kaaduy, tumma bultallu wonna hin ammay kaaduy, isinni looni hanin barnaamijiti, a barnaamij kaadu, annahtanim, anna dayusnan faddinta adxu. Gonnisani kaaduy, ninni gabulu kibaal illaha yahanihi, tiya aka xayna gibbatenno huy. Toysay abari xaagidi elle kibaal onna hin amma kulsik elle abno nahnimi, away diktator Isiyas Afwerki abihan interview kamukkucuku, wonna hin ammay kaaduy, nummattay kaadu garbotanihtani, nacantey, ni socolti isaamo, isi xakkihi guranaha garbot tabankeetu sanatahtanitani, mangohtan essururake mangohtan tiyammi tani bisabbataha wokke fana, Ismail, hayyi henno huy, wonna lukkaadu, insha Allah, anay mucukuy hittalluku akah kassona, kassos abinno insha Allah. Ismailu, taniki amakki guballi haktubetto ma commentili aw Messenger laha yokinteki. Nammeetatti kaadu sinay sirdigan fadama, Ismail kaadu video ko able waytanam tani toh maxay, Facebook away lehan programaka, namme helon gesti culussanke haytan madcitay. Toh kamukkucu kaaduy Ismail Messenger nelli kanile, Ismail insha Allah audio abbettonu huy inti ka able waytanam sabbatahay totiya kaaduy, cafuka sin lesserrahay, Ismaili hayse insha Allah. Tama video kaaduy ummatta inki kah badaxtanna abna gibbatenno. Mumkin sooti ani we kaaduy yohorsettoonu huy. Insha Allah, tiya henno ana. Ismailo ama sooti itiya bargusay yomay tabbe Ismailo. Taman micna tantaway, tamakki gital tanatu, tamakki lelle tantuku. Fiirik assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Agis akka duwi akkel ku habneh nan seecolneh dayo watehi. Inni ke namma telefon tismacilo. Ma laptop alife waytik. Laptop tiya bay. Okay. Ye, away mece. Ye. Wo nam laptop fakte misabata, namma ikko haksu ge misabata. Okay, Ismail, gabayta afak akkel ku habneh seecolneh dayo watemihi. Inni ke Casab Jacfar cundaaneyt migacla kul salli gadda ku gaxisa hay. Waysa kaduy ko taadigem tani, ko aadig waytan tani misabata kadu Ismail. Gabayta, eyyay, innah wokki nabdu cayna hay, Ismailos kadu isi migac kadu badda cisa haytiki. Essiro rafan gaxenno inshallah hay, wo essiro kaduy kona essiro tani, wo kona essiro ku, kulle essiro, inki inki essiro gaxsa bak gedenno inshallah. Gadda ge Abdallah, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ana yasma'ina. Anay kamay tabbella bahay, ka tabbeni hinna, wagitay, ka tobbeni kukt bay. Anay yan tobbek, orita ani wek, gertinnal gabbatna gida. Okay. Aywa, raddi ko. Okay, iski, let's go. Yabe. Ya, okay. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ana teni afare. Na, ayuhuna. Ismail may tabbeni. Ismail tabbeni hinna lam hay. Ko yabbeni makkal bas inshallah. Ye, ko yabbeni, let's go. Ko yabbeni kaddam mece, toysa, isi migac ke tiya neh, wo ko aadig mareni, aadig mareni misabata, wokki nabdu cayna taysa talta. Migac Ismail Muhammad Gabaytay, yallak, marga, ano, 1992 baddal wobokke, April 10, cimbo barik Jabhat Tahrir, madaris baddal cimbite, sarra kaduy Saudiya fan haysite, mutawassita ke, sanawiya Saudiya la barte, jamiat ma Holanda hade ko gande ko dir. Gabba kale, ya, okay, ke, okay, manat maxay nidalat shacbiya gita gabba sagalluk suge, sabna sanata, Eritrea radio, arxe, Eritrea homma tahrongolo. Dexsita tanita radio tu, Cafar eddat suge. Ya, 99 baaro kuce, debbo Holanda gece, okay, suge haway, London la yohuy, siyasat xaddok maxay mango, eddarit, gabbate hiya ma yuceni yakke. Eritrea nizam leni hiyan gurri dixa. Mango nal gabbatak sugne, ille xabuhu, Casab Jacfari, masoynat loku, gabba sagallukuy, tanzimik. Tohi tanzimi wokke tamita, kala gab Casab eddaari tange illeti, adoyta heddeni han eddaari mango yani. Marxaba. Okay, Ismail, gadda geyay, tamah kadu abuksten bi Ismail, gabaytay, London nilliyan awakay, away kadu Ismail liki, Ismail osirora namma yabnonna tiya tiyal beynan taysi, inkittul beynan taysi xulta hay. Toysay, inni kaytoh, essiro akak nabdu caynama, toh kadu, diktator Isiyas Afwerki, ambaxa dafena, interview abe suge. Wo interview, mango innal, tanime afa hayru kadu iro xaagiti abak suge. Geeradda kadu baaro hadda xaagiti abak suge. Mango tanimiki, akak nobbe mango macna. Wo barkatak magittakke anam, isi gittak racatuy. Toh sabata wa karxekuy akkan min kaytoh essiro. Casab Jacfari dimokrasi misona. Diktator Isiyas Afwerki abeh yan interview lu mannah yan, tumma bul akak leh, wokke tambulleh tanimik, badda cisiya dugom nahabte kaduy, wotiya, fan gaxenno inshallah. Gadda geyay, yey oto essiro, arxe wacdi oto, ay yaddaru kutemi iro xaagidax, innaha wacdi ay yaddaru kutem Sudan xaagid ke Ethiopia xaagid tene. Namma ito hedda, baaro xaagidi, baaro hadda lenihan xaagidi. Yadde abemi, to kul wacdi yadde aba henihan xaagida to iteki masoyna xaddo siyasa, agyaari baahele, inti kuyo paremi ya maha, Ama nan qeelok aw cukku maxay ummattaḥak argele baacoh kaadu, elle baacoh fox haytah tan iqraaro helehi. Iyyah enihan tumma gultiya cambala akak mannu laanu, wa caagidi kay gabak yuuceh, yaani, bisaraḥa, aban faca ma habuma duta, aban faca kiyya waya, amca aban faca enihan numu, mango duwalay, mango cuggane takku, Allahi baaco tenihtan duwal illa tenihtan gurrala, reform arxek, wo enihan nizaam dehte akkenin faddimah tenihtan wacdi, abaanan fadditintah teneni, wo tenihtan cukumatala diirkitteni tan. Tuh muna haraka madca yallen faddinta tuh. Aski, Ismail, cambal Ismail, yo may tabbella bay. Casbit yammara inkih yaccen faddinta, irool tenihtan massoynaani takku, baaco caddal tenihtan massoynaani gita fakaka, taama cembisaanan faddinta, wala kimal awak Ethiopia, amca lukabah iyyah enihan, Ethiopia ella bahayteh tenihtan gurrala, suka waka qeelalloh beetama, Ethiopia la wak enihan, tan cukumatay, usun ella beenihanin gurral abaamih niya yelleki, usun abbahin abaanan faddimakten, usun abeenimi, numuk cellittan hinna, casbit enihan marittita inkih yacceni, irool tenihtan marittita igraluk sugte wala, gacseeni, umma mari siyasat caddudu, ba yassagallemi, tan bulle yasaaku. Usuk tuh abama ma duta, laannu aban facama, casbit enihan mara yaccen faceti, wo marinkih tabeeni, wo mara cideh ikkala, tanin mali, wo maraka, yannun kena manu yayyaceki gersi mari maxah rabi, ma cukku keni bekke, cidde miyya, miyya kayan tiri bire, ina ninkih ahli bucala cambalah yammara ohuy, wo kekke ucuma duta. Irool tenihtan massoynaani ke, qaanuun ke, madca ke, wo habbeki, inkihi ka usuka faddimma yah enihan iltizaamataya, salaam caddol ka faddimaka, inki nuqta bika tekeki tuhu ka aakhir cumri dika enihan inkinnimi sabbataha abuma duta. Madkhal tekeki awe wo weddiya, dus weddiya bekenimiki, tuy gitalteni mananna awak Sodana ti abah enihan wacdi Sodana kaaduma sugteh tenihtan cukumata daafakay, inkih baatilik sugeeni, terroristik sugeeni, oksarra, yanin faddimak mara hinna, Sodan ekonomi ke, bukra cati ke, dimuqraasiyat ke, inkinna Sodan al suggateh tenim inkih tiggilemi ta cukumata cadxok suge. Ay ta cukumata usuk, iyyah tan, Cumar al-Bashir, maxkama duwaliya, sira sugeeni, katla deber kaal heni sugen wacdi, nahaarsi doorataya, Cumar al-Bashir diyaaratah kah gelemi, Eritrea ktene, ka oggoltemi siyasa ktene, siyasa ka shariik ikkala, wo awak edde abah enihan diraba, tarax kaak mali ummattan kitargemi, sina elle cangaasala elle asuulon duudan hin caagida ko ayteki, tuy abina ke nummal kaktani mayal. Gabbi Sodan ta kortam, hay ta barsintam faddimak mananna hiya. Gabbi Sodan, hayla hayten ka hinna, disten ka hinna, Sodan ta gidille namma sidexa doolatta ke gidaha xarb al-wakala gedisa kay, wuhuku nahaarsi doolatah tenemi siyasa, akim inkih racatu. Acraaf ad-duwaliya, caalamal ma binnon wa ballinnon tenimiki Sodan safaarata John Garang yace. Tuh caddu hedde meetehi tuh gidi akke enihan doori edde lukkenehi, nahaarsi kobocuy. Sodan elle aggolon waanah yanin gurraake Sodan duwal ka koona doolata. Junuubuy, garbiy, shimaalay, sharq Sodan elle furon waanah yanin taddiira elle enihanin kobocu, sanat 1990 ke konoyuhu Asmara liyekke, White Hotel liyekke. Tah inkihi miraaxisa kene habakin oksarra, Garb Sudan agga beddele, Sharq Sudan agga beddele. Ay, badisan facam iskinnik, sinama lexem usuku Eritrea shacbi kaddam butta, ويتهم الشعب، يعني، فيش memory, lonu yakkela sinama dayuk hawwenan, kullumu inki tu inki shabaka tiyar kedi plelan dayuk hawwenan, misa patan inti hakat, Aqleyuk hawwanta. Us ukku cacbi tum isin kaḥale. Cacbi kullu tum isin kaḥale. Dareemamih sabab taha cacbi ertira cacbi kurateya matemi, laakin dub ertira cacbi hinna ya inki caalamkak yab leh yab leh yanih yan dir baya, ya arumaneh ka baha edda sa makkala, tu nummalakak tan yab hinna tu caagit keete yabak sugemi Itobiya fangaḥeki, awaka Itobiya hummatta, siyasa bah yanih yan yaba, cabuliya yabah beeti waanan keenik faxxitinta, naga yan cubbika cayuku, naga yan fuucat tooliya yabullu yanin keenik faxxitinta. Usuk maxayya, kab ናይ ኢትዮጵያ ጉዳይ ሂድና አጣምርና አይንዕዝብን inayya. Yacni Itobiya lawa, yacni yanih yan caagideki tibbaneh wagitak maracnahiyya. Federal system Itobiya yanimma faxxitinta. Usuk inkinnah Itobiyaytu tikka, Itobiyak miraaḥ tikka yabak kenekkala, irok yaba numuyu, irok yab leh yaba numuy, cuggaaneh duwalay, cuggaaneh cacbi caddol yabak mananna. Woh sabab taha, usuku iyyamat yamaateh, umaneh caddol. Iyyamat yamaateh numuy, macaaneki, كلمة حق يريد بها باطل. Numma yan ka faxxiti macan goruyu, baatil edde faxah yabi week numma caddukuy tol yamaateh num hinnay. Umaneh gita gedda keemiki, iyyemit yamaateh. Woh sabab taha awaka Itobiya yanih yan nizaama aggile yoh yarame caddo, kimal edde ka nabdu dinem. Okay. Yohomu Itobiya cacbi dooriti, qaanunu caysiti, inkih tan ummattelli tageeni, tahan fanah-xintuh tani, inkih tan Afrikala awaka example yakku dudah yanih yan caagidiyi, ummatta macallakki, mecexintolle xintah tani yaggidillem faxxitintahay, melki gubah gaxan faxxitintah yaanamih kiya, wa carriyekal arcok sugeh tuh kaaduy, takkim faxxitintah hinna abenno yaanamih caddo ceeltitahehi, wagitak tibbakak mannaya, gabbeddas gallenno, ya gabbeddas gallenno yaanama, iro doolatti siyaadatak culenno, wokkel tanimi, ninne caylat aggileke, elle fandah yanih yan caddol miraaḥisah yammara, Allak rimotu beenu dudnaahay, enno yaanamih caddok deemete hinem. Tah iro caagidi, edde abeh dinan tiyakteneh, anay nagayyuk yanih hinna Abdallah. Ye, ya. Tuh, anay wa, tuh kaddam mecehi, Abdallah tani tuh. Ye, ku abbe, yooma tabba annatu, yooma tabba. La, la, ye ku abbe, ku abbe, Ismail, ku abbe anu. Ya, ku abbe sugni. Ismail okko nabbe ku abbe sugni. Yooma tabba. Okay, Ismail caagsenno kaadu, Ismail, yaba, Ismail ka abbe sugni, network tacabi kinim sabab taha. Ismail abbok sugte hinna labahay. Ismail abbok may sugte mecenna. Ismail o bargus haya mattu matiya. Ye ku abbok sugne bas, ku abbok sugne. Mecenna ku abbok sugne. Okay, okay. Hay. Atu, ye atu cambal, awati, ma nammehil teba, ma nammehil laptop bargus atu. Ye tanto ye. Yo bale, inki ku abbok sugne, yo fan, akhir fan ku abbok sugne, mecenna ku abbok sugne. Okay, okay, thank you. Gersimiki gersi ximmoy, baacoh caagid wagitta maktenehi, edde aben kaaduy usuk tu, Pawlos nattabayki, Sileeman, ellete narxala usuk gaxan faxxi makten, wagga haynek. Usuna banah en esteroku usuk estera yanih yan caagida mangukten. Esterokal elle hayya hanah en nikkeli, usuku cagisaka, wo usun estereni heninimiki bool esteroyye, aha hay estera kasakken. Awak masalana, baacol, carwel Carwa gibdaabineeniki wa Carwa calli manna lakkeleh anami estiro tammaateh tah wacdi. Siminto masaanic yani hinna hay, siminto masaanic taamitta gidah kahraba yani hinna, wo kahraba taamitta gidah hay leh caagid mannal yani hinna, wo leh yani waytek. Bol estiro. Estiro hinna kaak faxxiimak tenemi, kaal heni hin estiro luugax san faxxiimak tenehi, toogax taka, too estiro ke falsafatak bayissah kenekkala, aaxirihi, aaxir cangara, too estiri too ke kaxxaya bat walala kenemiki, wo xukuumin kinnah tuma tanah yaanamata, amaatuk ken, tooh iqtisaad caddol, maca tenihi yaanah wacdi, masalan, iqtisaad caddo wagitneki, eret yala hay too iqtisaad hay, awwal hay, cutbiluk nenehi, maxay aroobaluk nenehi, mece kabelabak nenehi, wo arooba hay arabannak hayte, qorbe tallanna taama hinna hiya. Hayye, gersim manna hay. Tut abbilka kissa maliha teceyet taama hinna hiya. Hay taama maxay, ahin taamak waytek. Cutbi taamak iqtisaadak kewek. Arab yenek, wok sarra baddi gaddi yenek, wok sarra. Enna yah yani hiyan gadditte keetiki, aaxirihi, tanim malihi yaanamata amaatuk. Awadi, illa caboh baddi caagidah elle abah yani nekkeli, mango too inkeh elle naadgennalay mawaanit yaadehi, baddi furdaadik maxay, Casabay, Musuwacay, wok sarra, Barri Casoli, Bayduluy, Tiicoy, Ciddi, Marsa Faatmay, Cafar baaruk nigowa inkeh aadmuk kenehi, wo Cafar ummatah tummicit may aadgakka. Too baarol mawaani maxay, takku tunta wo furda elle ayna beni hanin gurrakke, furda tabbe tanita wacdi ummata baxtu ta cududah tanitan tunniciti barra taadag yeddi abak kenemikkalay cusba maya, awaykaak, yani baaro cabbak cambalaanaka tuggaxsi mananna. Too xukuukalah too awwalak elle sinamak malkitannala awwalah Amerika ke Ethiopia ke mango makak malkitamay, awaka nigac elle hewe kala, Jabuuti celsittah haak yeneh, laanno nim mawaani taamite waytak gidaca, isinni ken furda taamitak gidaca. Ken furda taamitak gidaca, ni furdah taama ke wootiya, udurrusan farah yani hiya maraya, wok keeti gibdaabina net garaysama, yani nihi harxuk kenehi tuhu, gersi marat yaabe kalisi, caagid kaa qorbi waamih tabbata, elle kak yaabak kenemi, aaxirihi, ta furaadak tu taamite wayte, iqtisaadak tu ani wayta, itu caagidak tu abte wayte, doola faashila, amulkak yanimi 30 sanata, gabat yabbirem doola faashila kennemili, Yemenehi kakar cududa, anu asaaki, muqaabalatay, Afwarka abeh yanin. Okay. Wok kaddatay, ama mushaahara caagidi, yaabe mushaahara caagidi. Ye wootiya fanamaatuk raacinnuhu, wootiya fanamaatuk raacinnuhu, ama ti kaadu, awa yusug yaabe hab tonnal cabba hani, wo amugda kedde tanitan, tiya fan gacinno tooh mati yaqtini, Ethiopia la election aw dooro takkim faxxinta yanimi, tiya 2022 away takkim faxxatan dooro takkim faxxinta yanimi tiya adxuk yaabehan. Ethiopia la hay, a dooro takkim faxxinta yanimi tiya oobsehan. May tabli, nammita kaadu, yeedegen butta. Aw, macnah, xasaarat tiqsirehtan, Tigray migac kinnuk. Aw Xuwwaxat migac kinnuk. Cakko saka yaaba. Hay usug Ethiopia la habahan salaama. May tabli. Election yakkim faxxinta yan kittokuy. Nammita kaadu, Ethiopia tanihtan, agat badisaka, beehyan, siyaasali. Hay awak usugu, atiya manna tablene, manna tan bulle adxin fadam, away election yakkim faxxinta akka hiyyamaka, kaak ugut keewad macaddi fadam sabbata adxin fadam, amugda. Yey, akka adxuk Innah suku Itoopiyah tikkih bakkala akkili yiro doolatih miraaxaya abaalu callaki, maqella ta diinam furah yanih yannom cabbir ma yaaba Itoopiyah tikkih yaaba ha yok yanih yan xaagidiki gaba maraacisnah hiyya. So wacdi a calla agah yan saakuku, edde fara lukkine, tusuk yakkelem lukken, edde faremi. Kufe melim maya yakkelem lukkine, so yakkelem maxay. Usuku abinnan taama Itoopiya fanah akkunin a wacdi, Tigraay akku kaleyyoh yaanamih yaliyan gayyeh, toot yakkat gayyeh kala, yala ha tu yelle waka kukkameli. So wacdi, akkaluk sugemi, gabbateteneki, Amhara ke Oromoluk calla disakay, wo mari xarbal wakalah isinni shacbi kaah yaaburenimi gabbatak suge. Tuhu usuk elle, usuk aba taamay, awwalak, usuk le istiratijiyata, isinan kaadu len yakkale, wo istiratijiyat len yakkale. Aw xeelaluhu, 1990 malxenihi, Itoopiya cande baddate meteta wacdi maxakakiyyeni, usuk fare, usuk aka, kene wa gurra yaadgelimi tabbataha, Cafar atceeb nafanda kakiyyen. Oh suku tarraka, hay ogdol, hay cula hay, cula Cafar elle geytani, ke Cafar atceeb tanam fadeni gennani kel cida yaanami yala, ken culuise dikomenti tanimi, mangadda hay duma edde abehi, ay gersi mari kaadu tonnaha isinni mar atceebi kaah aboon waana yakkalehi, wo usuk leh yanih yan istiratijiyaya isin mattahditi usuk leh gersi mari kaadu iden yakkale. Wo mara luku idixa, Tigraay ay boolas taham gabbatak abeh yanih yan, oggoleh yan wagarikten, awak edde culeh yanimi uri gabbatan tootiyay, xarbal wakalah sinan kay akkuku, Tigraay atceebi kaah abboon yakkale, wohu toonok kala nomma hinna Itoopiyaytu akkukuy, wo mari haraxat gaxakay, election wo xaddul yakken faddintah, dinto awaytan dinto, taggidille, cusbarintu gaxtan faddintah, waan maansho waban fara, itu isi elle gedde yan yan gurral abaggida. Gabbatamay, so wacdi, gabbatak sugem toot yaktene, ummatta barsah, Itoopiya ummatta ittalhah, ken xarbal ahliya tuisah, awak tani tan dinto, nek mataggidillay, kak maracana iyyah yan marake, a dinto taggidille, cusbihi, markaziya dinto neh gaxta iyya maral ken kurraha, tonnal xarbal ahliyat ken culuisuwam yakkale wacdi abah yanih yan gabbatiyay. Aaxirihi, Tigraay boolaysek, Tigraay edde boolat tuwaytek, gersi mar edde boolat tuwama, kay mushkilat hinna. Usuk fadamay, naharaka Amriga bittalhamay, Itoopiya xarbal ahliyat tuwaytami. Taddiraleni, tootiyaka, Itoopiya shacbi naxizire, Itoopiyani asxaabaka, tama nunke usuk leh yanih yan taddiraka xubbi ge anamaha, ken faysaninni kabukuy, tanzim kinnukuy, laakin ken Itoopiya xaagidi. Gaba culuiseke, ahak raacay, ahak maraacina yaanami, ya, ay, baahi akkeninne maxeltay, wotya mannaya, laakin isiyas kabuk yamaati yanih yan fayuki abam, abah yanih yan gabbatiyyi, Itoopiya ummattake agataha tarrimani edde tanim hinnay, anum macaani allemin naharal, isummattaha bakkene, isummattak dumala, ina kaaka refugee Amerikal tacisehi, isina baaru gaxisakkenehi, ta numi fayuke usuk dayyoysa yanih yan tumma bulu, rike ummattah macaaneke, wok tarra tanimake waytamnat xassi. Marxaba. Okay, waklita Ismaili, kul salli gaddege namme toysa sidu xaytuh essiruh akket liyom kaadu. Eritrea ke Itoopiya fanata, away namma sanata giram akkalehi, salaam abini hinini. Wo salaam tiyafan gaxanu, tiyafan gaxenu yeya. Wo interview kaadu interview elle beheni kili 30 sanataha, daagu 30 sana tahtanihttan dowlataya, baadol diktator miraacisah ini wali sanataya ummattah camba lakkak suggeewaka hangi akaggeewanatani. Kull wali imi talcu micennah adxeli akkiyanamatan. Laakin asanatay barsa lomuke, barsa leemi yedde bakine, laqco ittiyattiya bessuge, caskaraha laqco osisenno yanamihtiya iyyessuge. Hay alco laqco akka osisan fadama, to akka hiyyanna yeedhigen buttay ceeb edda fada leemi sabbatah laqco osisan fadanna. Wonne hinnammay alco keenih biyakitih laqco keenih osi adxin fadam. Military base hi laqco osisinenno yanami iyyehan. May tabli. Hay laqco wo laqco akka osisan fadama away. Aban fadan leemi sabbatanna, wonne hinnammay maxaddi fadimi sabbata adxin fadam. هذه كلمة حق أريد بها باطل، يعني. Faddisinta cangaraya usuk baatil edde fada. Siyaasa wo saxafiyini zomola anna kalmahanna estiro usuk iyyan fadama, gaxsakah massossa hektarra baha kal haanahin estirittekkala, wo baad al-caalam ninkiha kahna adhigennaha, maxay miraax saxafiyin ammata hay, baado miraaxsa yani yanna mulu, estiro saani helle haanahin gurri. Duddaki, woksarra islaamini yadinum hinna, usuk maxay, izaacat heddenen saakuk, wo estiro nahara sippeeni, sarrak maktab ar-ra'is fana gedda, hoppile sippeeni, aaxir kal baahanama, ta estirittel gaxise yoktah yola baaha hiyya wacdi kal haanto estiritte. Kaadu ifaggar xitten estiro taniki wonnahtan estiro yo estirayya hay, warsa wacdi kal haan estiritte. A wacdi a estiro naharsi ayro mattinnaya, aaxir ayro timete, mumkin anu tama estiro loxsan fadakka, tama estiro yol haa hiyye, iyyen takkeh yani. Xeelalloh edde abeki, sanat 1990 keesi doxuhu Asmara baladiya haddala inkawki estiro hiya Eritrea bandiratay tani mumkini, ninni hannah kasan naadi gududnah masalan wo bedi maxaya bedi maxaya yanam, laakin ummattah ma warsiktonoy ellek, ama tasxasehtanim nagay maadhiginninok maxaa yanam, ittahtanihtan estiro. Wo estiro kal timeteh, kal gaxsey yoku yimeteh yo estiraya hiyye. Ay to estiro kal he wacdi maxa gaxsey. Anu wokkel suge, wo izaacata wokkel nimetehi, mikrofonatay, teebat luku wokkel, yabka kan guttu. Maxayye, maxa a bandera kinnin ta middige cabala ka cande bandirata, yoksarra ka hanin gixle bandirata ka, atu kuina maklaba takarrammay fadak sukte kakiye. Masalan, yaddexa kenisara delexa donerkay. Taha ra'is hinna ciyal as-suq ta iti anna kiya bakka. Wo a wacdi a estiro, ahad ka hamatimi, aka hasxasemi, for example, masal ini ihtakke giday, taha anu le gaxsey yoku yo estira hiyye hedayyo estiroy, yokkili aban fadama badabaddiya. Naharak 1000 ke baxra bolu, ma gidiyakke, wagitay, irok ma gidiyakke, dolarak ma gidiyakke. Iza kan maru magaalala 2000, 4000 ke, 1000 ke baxra bolu, maxa duudah, maciishatah maxa yakke, maxa takke laqcoytah. Ay, usuk waqtik mumkin, mango waqti edde abak suge, saacatak mudda edde abak suge, 1000 ke baxra bolin, 1000 ke baxra bolinne. Ay tah malco ta maxawwayta laqcoy, ta maxawwe min magid ummattah, tabiicihi bani aadanti nummah kak yaciishu duddali laqco hinna. Iyyem kaaduy, caduk iyyehi, naharaka candeha bennohi. Naharak candeha xeelinoh, duwa candeki adxihi barri liyammaraye, adxihi barri liyammaraye, anama adxihi difaacata liyammaray, ceebihi ay fuknehi yani yammara. To mari gabaka lek wadirili, digri le maraha, kaaduy toog dabenno iyyehi, inkirak mikke dagar dagga hehi, digri lem iyyay digri lem. Inki jaamicatay sugte 2000 Eritrea la saaku jaamicat matanay, digri hagge anama jaamicata. Hinnay, Wottin may mahtah kittah tahittan baaxol colleges haah tadriib al-mihani yah yanih yammaraya isini dinyotti waddeehom iyya. Nanu barittoy gabak altama dinyoy barittokku isin gabak alteenih keenik iyya tokkel. Koofiyat edde hayyaha. Jaamicat masalan, jaamicat tani waanan dubri anket baaha. Taban kee inki fasl bih yana ukka, siyaanah saawal haana ande barittoy askarat al-tacliim inki tokka askariyatak sarraha barittoy masalan. Al-muhim, edde aba may utukku amu gaxatto taban kee ta alfi kee baxra boolu, iddu alfi kee baxra boolu, andik cimbiseyyo, ande arcihi bar yammarak cimbiseyyo iyya. Ummattah lakco axenno, mushaaharata benno yaanama, iyya masaakko hinna. 1993 May aalsaha ande mushaaharat fandaah iyya. For example, koona dialogue koonoy shahiid ka keekkeh yanih yambaarra, kalla hak shahiid Asmaral. Ummaten keettenemi, afa fireh shahiid ekkeemi, duhak shahiid ekkeemi. Woo mari hinonti kee abbo ki xagaana mali, ken yaciileh yammari mayanaay, shu'uun ijtimaaciyya ken xaagil wakitta masalan. Woo mara kaaduy imeete juduureh yammari, ken hal wonnal sugi wacdi, ya jamaaca, anna al-maciishat ma kaya xaalat hinna ka, attini xirgaah yaanam iyyeeni, wah keen kennente wacdi, elin argennala, kay ibreeni, ka kee kay butta deenihi, elli ibreeni kedi, mushaahara siini haxeelino hiyyi. Wok kee wici henihi wacdi, elli kee ken deenna kee ibreeni ken arge, saawa cimbiltessaakku. 94 sinaamah mushaharata argenno huy, mice mushaharata muxawwale hiyyi. Hay tokki ta anke ten mushaharata. Wo rakko anke gede. Wo wucuud anke gede. هذا كلمة حق أريد بها باطل ikkala, tanim hinna edde maatwam hinna. Laakin yeedhige widdi fana ummatta waka mucaaradata ambagu nege, baaxu haddal ummatta kaadu kaatu gudde, andek kaadu kaali abbre mari mayanaay, caduk yaabaana me hadduk keeni, ama awakka mucaarada haddu, takkeeteni tan raadiyootitte kee televiziyoonaat, kullu cari cula, kullu mari kaa yaableh yaabbe, wohokku edde awce gidaay, dagoom forsa edde yah yanihan gurriga yah yanihan yaabay meek takkala, abin altumma xiswaytan hinnaay, 2400 andeh yaxeemihi wohu, ummatta macaashata, guram maciishataha asaakku Eritriyala tuduuda xaagid hinnama at xassen fura. Marxaba. Okay. Kursal gaddigay, waklita Ismail. Tuh laqo xaagidi tiyaktene, waysa kaaduy, illa xabo sirin amaya, Eritraa kee Itophiya fanata salaam aben. Salaam yekke, tuh kaadu namma gammik sugge hambari, kulli gammili, Itophiya tanin takku, Eritraa tanin takku, salaam yekken saacata, sinam inki kaddam tudde amatilen tekkile. Takka imma Itophiyala mango wo giyaari fadeh gide akka imma to kaktum bulle. Laakin Eritriyala taffana to salaamata tum bulle matan. Tawa yahay, Itophiya kee Eritraa te salaam decista hinna wokke, wotiya manna tan bulle kol xifram. Itophiya daylohuy, rol sugtem xulusse, daltanim, daabisen tallu, faren tallu, Itophiya xaagidi, laakin Eritrea gammik nabloka, wo salaam manna table nar xifram. Yey to salaam, Abdalla kah taadhigenna hay tanzim kaaduy may balala elle yece, bayaan elle yece xaagidi, to salaam Eritrea ummata salaam hinnay, ne maya wikkilay, akkidu habba, nizam al-taifi habba, ne maya wikkilay, Eritrea shacbi afak yaabu, هو مش مخول، يعني awlaytino, a shacbi awlaytino mali, لأنه a shacbi ka maridisinna, ka madurinna, elle gersah yanihiyan madcaaki qanun mali, ما عنده أي شرعية، شرعية دستورية mali, شرعية شعبية mali, Doolat addala marjac mali yalle ya dooreh wah biha bitak iyyah yanih barlamaan tekkek, cukuumat tekkek, ri'asat al-wuzara tekkek. Tu elle doolat ammaya tuf waḥal elle garsitaanaka wali mali. Kaake kaay moyya tamaatinnaanin. Elle taamitam. Wo uksahay, nanu amu gadhaka Itoobiya dayyosihtan caagidi, miceh yaani cuggaanelluk, micedin cobaanahay, salaam abnahay anama, keenih miceh ken kaaduy elle habandi waalallukku faddimah salaam caagid, daa'iman salaam iyyaanah yanih wacdi, miceh cangara, yalli kicnah ummatta kicnahma. Takka yekkaha salaam lih yekkeh yanih yannum, aw Eritrea wah tasaakumah isseh yannumuyyu, Eritrea ha fakyaaba, usuku Eritrea bittulu duudanum hinna, Eritrea ha fakyaabu, aw laytinoke sharciyyat lenum hinna. Marḥaba. Wonni yana immaya baadhul maxat guulleh yanam tekkeki. Baadhulu too salaamat yaabeenih wedir cundaanaytaka, ayrol koonal kawcukineh, ha aksaha Eritrea haddala saaku ummattak racteh gide yalli aadhigemmaya, malyuun kure waytahtanihtan ummatta Eritrea haddaltani masaakuy. Tuhumu too ummatta desitehtanihtan gibdaabnah too baab fakkimeh yanih wacdi, inkih yawceenim duudeenih, yawcu duudah yanih ammari, Sudaanan duudeenih, elle yawceenih yanin baadhulu, inkih lutijih yawceenih, tuh kaadu baadhu foyyissah, ummatta foyyissah makkala, salaam adceeki, salaam yakki wacdi, elle naadhigennala daa'iman carbi gaba elle kalah yanih keli, iroor sugeh yanih ammari baadhu ya duuren naadhigi. Laakin saaku Eritrea ye Itoobiya fanal maaxteh yanih yan salaamakaay, Itoobiya la tah ittennaha iroor suge mariyyu duureh, mugiraluk sentu duureh, yan adda caagidi, iso heddi madxammaya, caagidi, wo caalamala kah ya medhigennaha, salaam ya maati iroon mari kah ya duureh, maxay, siyaasat albaabittoti fakkitahtanihtan gurri weeloku mangon nugle. Nikka buluy, yen alifyanih, yen casbiyanih, yen mukhaabaraatanih, yen rabiyaake seewiyanih, yen gubti nagratanikala, gaha caagidakke wayteki, ta isem. Gaha addala ma bukkinnay, nah cimbola kah edcennaha, siyaasi gabattak kuma duudunta. Salaama, hegdef ke, hegdef miraaxih gabata yak kuma duudunta. Marḥaba. Tamara, gururu ka yaace weeniki, keenik moyya fireeke, intinum kaleeke, firey kaleeke, yak keenimih taamala, woromtahtanihtan taama hinna, usun kaaduy, bizzaat siyaasa aban fadhaamaha, abu duuda caagid hinna, li'anno caagidi kay gabak yawceeh, usu ke yeeceeh, oysay, asaaku, elle xattaanah yanin xattiimanni, gurraka yuftuxeh ikkala, matar mali haadxeeh. Nommaha Eritrea ummattaake, Eritrea tun miciit fadhah yanih yan, nun tekkeki siyaasi ke isi buttaha makkala makkali yogo catedxeyye wakrimmaya, usukuy, xayla tawcuweek, yawcenum hinnay, salaam lugat ke, salaam culture, yaadhigenum hinna. Takka immaya, usuku gele wayuhu kaak innam faddisitantanihi yabneek wedir. Eritrea ummattaake a baadho amaanah taciishuhu, ama garactelak cobeeta is ke isi buttaha Eritrea ke wecaah yaanama. Usuk xalli Eritrea haban fadhek toot ya dubuk xalli. Lemikkala, kalah kay gabattam cenke, hinna usuk baa huduudah yanih yan xallihi tumatan. Usuk aban fadhaamaha, usuk abeh yanih yan abini abikaamaha. Marḥaba. Okay. Tantok wakli tagbayt, yo may tabbe? Ye, ye, ko abbe. Marḥabay, toysa kaaduy, inshallah, ellacbune kakkwayte, me ellacbun nammasiro alle yohuy. Tuhu, nammal fi ke 20 20 nanno ina hay. Namme hayta halsaka, 10 ke namme ha, UK ley conference gersissenih sugten barabarsa leh tan Eritrea partitte kee tutaada gollukuy wokke ley edde yabaksutenimi Isaam Muhdin isih madacak diinak intah tan cangarah gubal wallaqsutenih. Co kaaduy co cangarala wokkel sillikten geeh leh tan Eritrea tutaada gutakku wanne hinnamay kaaduy Eritrea kaaduy sadi partittey dabboh geytintahtanih mannah yan tummabul elleluk siinik geddeh wo bahteni tettelay cotiyal kaaduy baarluku ni essiro kinnim issabbataha nanu kaaduy kulli way elle yabnah nikkel cotiya mangodda edde yabagennah wo Eritriyon addal mannah tan oggol kukluk ractiyal ceffadam cotiyanih baddacissa illacboh issiroh kaadu gaxak racinno inshallah. Okay, gaddigi Abdallah, yeey wallaha حق تقرير المصير بما فيه حق الانفصال yaanamih essiro, tuhu nek massoynah essiroy, nek ummattah essiro. Casabadi Cafarih ummatta naharsi kobor, nammay hele kobor, fire ila fire hele kobor fanaha, abinnan koborulu diggoysaanah, essiraanah, cayyoysaanah hinin xaagidikkala, mumkin manu aw tanzim isih dubu isaamuk walah eyyacahe haba xaagidi hinna. Ummattah essiro tekkeekko dilili massoyna oysarra takkuceeh, elle taamittah, kah tangecilleh, kah rabtah, elle taamittah geytintahtanih tan xaagidi. Tawacdi حق تقرير المصير ittahtanih tan cangara بما فيها حق الانفصال iyyaanama الأمم المتحدة mawaasiiqi woksarha cuhudu inki kussihtanih tan xaagidikkala, nanu kaaduy ninnih fandeekko dilili, yani nafti diceehnanih yan xaagid hinna. Tawacdi Eritrea ummatta arxihi reedaltanih tan guttah kedo oggolak massuginnoonuy, kah xinaanan kaadu reedanneneekko dilili, maxay tan daggina ini gabatteneekko dilili, gersi mara maxah edde nasgelleh, gersi mara maxah naxeeh yaanamih tummabuluku eddamatuk sugeenimi. Takka ikah kalah kaaduy Eritrea ummattaka dukko elle tanih tan ummattaya wo xakki kah yaguude, wo xakki yergen kedo hinna, yergen qoomiyat hinna kah yaguude minkih tanih tan ummattahimi dukko taninnan ummatta akah tangecilleh geytu haffaddihimah yeenih yan xakki. Tawacdi ama federation ittahtanih tan cangaratenehi, arbaciinaat ama Eritrea kee Ethiopia ittalluk xadeenih yanin widdiri, tarraka, almuhim, tafaasiil takma culamaya, awotiya ka gabakanaka, Eritrea Ethiopia yedeenihi, Eritrean to federal aw federation to cangara yaabbeenih yanin wacdi wo curuufku xasaasiyat leh yeenih yan mari keenikenihi, adda fakut kaadu fartum hakka adige waak sugeeni, laakin waclak wadiri wo xaagidi mango mari keenikenihi, asaakku nizaam federaali yanin faddisittaamala mango Eritriini ellittag yaanah tuhummu aqliim xaddol yaallen fada mariyani, nanu kah hinnanna ethnic xaddol yani fadah yan mariyani, wo aqliim xaddooki aw rakaakay xaddooki ethnic xaddolu adda barsa alle waamaha, asaakku mango mari haytili ma cusbaatooti. Tawacdi سنة 1945 ni yekkeh yeenih yan cahdihi ميثاق الأمم المتحدة la, ta xakki yimibdikeh diggoysen xakkitteneh, kaaduy 1966 ili في العهدين الدوليين diggoysen imikteneh, tahama ummatta irodduwal takku ken baadoh doolatay kaaduy keenitte culukkutta, le xakki keenih adige wayta, le xakki keenih adige waytan dubuk hinnaya, ken baadoh ken aysarreechi, Keen gadda kee isin na bukracti kee isin elle faddacanah gurrala miraacistunuk keenih oggoli waytah tanihtan duwaal waxata duddacanah nengeclo ella boonu oggolimah yanihan cakkikten. Galah mango qaraaraat yanih tuhku jamciya al-caamma tayyeceh tanihtan qaraaraya 26 21 dal 25 yakki sanat 1950 sanaka Oktoobar tayyeceh. Ana dago manayyan bas. Naga yoo taabbe. Awa, mece, ye. La, ye, ye. Ye. Galah kaaduy qaraar raqam 26 25 dar utoo sanatay, galah 31 03 33 14. A qaraaraat inkihi macayya. Yiro doolattakku baacoh addal, woo baacoh doolattakku edde cukkuttah tanihtan cacbiyyi leh yanihan gaddaaki, a bukractiiki, afay, caaday, ijtimaaciyya, a caggidak inkihi cukku edde tanih. Gira yakkacu cakkikle, ceerebu cakkikle, cidu cakkikle, rabu cakkikle, gabcasa geclobu cakkikle, birtale geclo gerisu cakkikle hiyyaanama, caalam inkihi tiikkidehi, qaanun ad-duwali kee muwaaxinin kee ahl inkihi oggolleh yanihan caggidikkala, asaakku walla haa yaggidayti, icnah yanih hoonu necbah yanih adcuku, kak raace kee edde cule yakkoonu yakki caggidi hinna. Galah kaadu woo inkinnah sharciyyat kifaax al-musallax elle mujaazak elle yanihan qaraar wagitnaki raqam 30 70 dal 28 shahr 11 sanat 70 yawm 30, yanihan qaraaraktenehi, woo qaraarala adku iyyaamaha Afrika duwal, Afrika duwal. Dago caqcaqat maaytan. Yaana yeneki yaabeyo bas. Ye, yeni, yeni, yeni. Okay, okay. Isummattat cukkuttah tanin duwalay, adceh Afrika duwalay isummattat cukkuttah tanih kooxata, cacbi gira yakkacu cakkikte, birtale geclo gerisu cakkikte, gabcasa caddol yan gecillu cakkikte, elle duudummattah tanihtan gurral geclo gerisu ken cakki hiyyaanamiyya. Ta wacdi manu, wacdi aabbihi, yaakhi casabadi afar mastoyna hada gaxnam fandammaya, ama gira gabat le maraxata ban adceki, kullu kunani yeniki carkaksanaki hiyyaanamak meytna hiyyaanama, cundaani takka aabbi wacdi liyuh nomma, hiyyaana bastagrab ya. Aha, masalan, woo nom yaisu yardekkala gacuma yardayaana hay, elle tanton duwal siinik ittantekke, elle tanton duwala, gira gabat le mara xataanam moggolla, ittah tanihtan duwal tanu duudumtah yani. Wonna tekke, num elle yaisu yanihan gurrala, qaanun kee madaxa isi, haa hadoytiin fa kukku, haa hella ba yan gurri mangoy, wonnal gerisaanan duudumtah. Wonna koo ittek baada xadduluy, inkinnah gira yakku ceenim kalaatak tanimi siin ceele wayta dexay, casabadi afari hummatta gerissah tanihtan geclo. Arsaado gerissah tanihtan birtale geclo, baad xaddol oggolle. Yalli kitaabi xaddol oggolle, zulmi tikkaltah tanih, kaltaggidah tan gecelleh tanihtan wacdi, من مات دون ماله وعرضه فهو شهيد. Nanu fakna deefece minna cardi keen inna ardi. Woysay sheekha kolluk tankaya ma diini xaqiiq kaddamma culaya, tat yal kelluk walallehi hay, kalaha aqaaliim xaddo mariyane, taray mari, aqliim ikkinantene, abnaa munxafadaat al-Eritreya yaneni, woo mari kaadu hay mudaakalaat keetiin kila todden gurrala, abeenihi yusnu oggolan xaagidi, akkan gecelleni, dubu kasaku inki aqliim Wakiisak aw Awlisak yaabehi, 20 sana tahay Cafar dubu kan gecelluk, sarrakay, Sinam minkih to wacdi kaddah yekkih iyyeh Qafarat sikketi minkih baatil kinnim esqeseh. Wa ok wadir rabita abna muxafadat temeteh kaadu keen tekkeh yanih am boodke keenih abeenih yanih numa migaaciteh ke wa oku amokoraka abeenih yanih ingiqlul kaadu gaddagaqteh. Usun mastaweenih nanu taamtih yanih wacdi wo xarbiki wonna len nek harsi mariyyusuk eh sugemi sabbata neli sahli taallu duudde xartuk yaabeh. Tukkili maxaa yenkih tattateenih immaya, ni tumma bululu maxaa idaffeena mucuk keneh seminar, mucuk keneh kaadu inkih tumma bulu, inkih tumma bul manannaay, gersi tumma bulleh intan tooboko yeneenih kaadu ken tumma bul ken waqtakkala mushkilat mali daa'imana tumma bulul sinam ma taamaay. Takka ikkaha asaaku Qasabadi Qafar dayyussah tanihtan estero diraabboysek innay estero arxe wacdi naxarak nanu estero le dayyusna maraya, yani talabah kak esterra mayan estero nun dayyusa masalana زيادة في ساعات الدوام addah keenih eke maadiga overtime estere eke wonna lem esterana kala xak maya esterana matanaay, laakin estero yabti macna arxe kala Qasabadi Qafar axaagidi leh tanihtan tumma bulu naxaraka eret yetta doolat waarta gidah ummatah xakki. Amuhdin barsafana xartuk dayyuweh tuh yaanama agattinaaneh xaagid ane weeki doolat tanimi madeqsittaay tanin kaadu ma faddisinta. Sinam elle isticmiroon weeni, sinam akbaali elle kaaduy maxsiya kittah tanna coselle akbah yanih am baarteneki, too baaru tanim ma faddisintaay, kaadu nanu keeni qaddusneh maxaa eret yah yanih am miga 130 sanat taway xaylah qabah yanin ke Qafar takkeli 100000 itteh tanoosa maxaay muluk salaatiini mamlakatitte luk sukkeh tanihtan ummat kinnim naga elle bartaaqisneh wo tumma bul barsi ma waytimammaya, lafaluku axaagidi ummatah aytlahayneh kaadu ka bartaaqisneh arxe aaxiri heddel onah iyan ahdaafa koona dimmugaxis hayneh yello hanukneneh wo Qaraba fatteni ikkaha sinan kaadu kattatanah yablenin. Okay. Waklita Ismail, kulsali gaddageyay, illa caboh esterohu allek we akkahanu allu ama Qasabadi Qafarit cundaanayti barabarsa leh ambaarul kulli sanata, aw isidu xaytu sanata, konferensi abaggeytima. Duma Sweden labak sugeh, away kaadu barsa lemihi Amerikal abeheni. Tokket geytimeyan tuddalootuh maxatani arxe farahay, too tiya illa caboh esterakkele. Racditan tobo kaaduy estero ke mudaaxalat akaxenno inshallah. Gaddage Abdallah, tuh wallaha kadda taamaay cundaanayti oysarra ummattak rakiboy cundaanayti eddane wah yanih am taamaya abina lassa matanaay giqilo faddimtekkah tan giqilen kaadu cundaanaytaay beera kaadu kahin giqileni baaxarahin agattira xessama cundaanayta kinnim inkih naadige cundaanayti doori nagayyeni Qasabadi Qafari cundaanayti doori baadal asaaku yambulleh, yani gersi marikketa oysarra doori maloon marxammaya, Qasabadi Qafari cundaanayti doori maloon. Qasabadi Qafari cundaanayti awaya Irobbala elle garah yanih am durala kullu sanat maxaay konferens abaana, abak len taamomik tanzim abakaay gersi kaadu yamaatu awiddir haboon waan taam barnaamij abak elle garaana, dambire xatu xaagidi mango maddasaake kusa ella baana mangom elle ay beleleeni. Badala asaaku Iroppax caddulu asasitix qafaraka mangum yaysitiggunu dudum tehtani hiituh tu konferensi caddul abaram tukku tokku tabcehtani tan lujax yakkidu alke yaglalike massoynaanilluk angaarawuk girtaanax inin giclutani munazzamat al-mujtama'iyya wismelle yaniinih inin baaxul tan munazzamatalluk abaanax inin giclutani aw ak Amerika yaniih in cundaaneti giclut tajaaribyoonu baritut duddalih yaniih in cundaanetiya Amerika inna hanan wacdi, macay Amerika markaz al-qaraar kinni minki caalam caddul mumalligictani. Tokkeli nagay gidaloon nakkale naharsi kobur yabeeni mecenna leekkeh yani kalaha majlis tiltani yaniih in cundaanetiya. Wo Iroppal abaanax inin taama, Iroppa ki Amerika nelle abaanax inin gorrana yaboonu dudewaanay. Laakini goli caddut yanoona immaya wo hog daga takkehtan taama. Bisaraaxa abluk ti wayya Iroppa ki Amerika yakkehyan koburu amballukuy, cadukuy, woysarra Facebookat ki, suwar ki, kalimat macay cebniyeneki, massoynateneki, cundaaneti kinni massoynaha fakkyabeniki. Elle yaabakay adak abaanami caduk yambunday. Laakin fantima calliniih in cundaaneti aba taamay goli caddut takke mihtabbataha, wo nasiiballewaana mihtabbataha, goli caddut takke taama takke immaya wo taamak ma cunda. Iroppa ki Amerika takke taamaka ambe waytik ma cunda. Laxoox caddul inde adabiyat caddul, kutbex caddul tekkek, asxusse caddul tekkek, istishaarat caddul tekkek, nagay tan taamaki, nagay yan takkehtan tan taama yaybileleceenimi caddul tekkek. Nummah nagay tan taama takkehi kadda taama baanahay kadda galatu keenih tagute, saraaxa wo inti yaniih in cundaaneti ashkure, laakini yacni uma zarfit anuk kadda taama baana mihtabbataha majlis yan cundaanetaha rikeektan galatu tagute. Kalaha Jibuuti, Suudaanay, Itoopya yaniih in cundaaneti yaninihi taami taanah kaadu yaqaxennaha wo majlis yaniih in xaagitten yani caduk taami taanama kaddam dagun giddaabina keenille. Laakin abaanax inin taamak ma xerritinoonuy taama tedde yanini. Amu girak asabadi cafare cundaaneti tanah ina wacdi naharaka migacal ittagyaanah, kiila kaptul ittagyaanah, taamal ittagyaanah. Wala taamat anewaanum, wala bulal yannumu taamat anewaa, ataama ka woksarra ka afcewaytu tacabu, ataamat gababa allewa yaniih mari, Cafar leh tan barnaamij, asabadi Cafar hayteh tan taddiiraka, yo mayaw. Elle tayse gurraake, elle isin gurrihtum mabululu isinamitta weekal maractay, laakin Isaamuhdin barsa tan taddiiraake, Samara Declaration li itta wah yaniih yan Cafar bari, asabadi Cafar bari mayanay, wah issabbataha taamak kutta keenik leh, laakin uri bisuh yanam fardinta, wo takkehtan tan taama uri bool attuway taamaha, percentage way kaha cemma fray, laakin Eritrea caddul inki waggayniki asabadi Cafare cundaaneti taama, caduk tambulle, Allaak tambulle, guramma fadda. Abdallah. Marxaba, Ismaacil, kulsa legaddageyay, toysa insha Allah kaaduy isroorat intelle kabbenno, akkulehi mudaakhalat cenno insha Allah hay. Kulsa legaddageyay kwarxi woklit Ismaacili. Messenger ki wan kaxsetto insha Allah. Marxaba. Iyyey, salam alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Cagit neh kaadu labahayay, firti way towa kaad cuksin nan illi sutem Ismail, gabaytay coh kaaduy to anu away akkel bixise sugese roorake, dayusne sugese rooraya, away social media manga wadda kak tambulehtani, tiya haak sugneh, totiyal kaaduy, ama adda fokot kaadu kulli way tamannal tanihtanimi, sinam binadanti nunnumuk barta, woy sabbataha inti ku fiicinto yayti ku abba fiicinto kayyannaha. Numuy tak yaadiyem sabbataha nanu kaadu, wo isam wadin isi madcak diinak intah tawwaka, wo Ertiri garil mannah araxleh kaadu nanu kaadu mannahtanim nablen faddinta yan mitiyay. Diktator Isayas Afwerki abehan interview kaadu, sidu cakkeltani totiya kaaduy, naadigen faddintami sabbata away nibaadol takkehtaninke tonnahtanimi. Away kaaduy waklita hilal cuyyihehi, hilal kaaduy tonnah kaadu analyze dugom tiya nehak ka abaggidihi, Isayas abehan interviewgu sidu caraxal, aw affar araxal, aw kon araxal badisehi, ududdosehene tiya kaxanna benna inshallah. Hilal omaytan, wonne hinnamay kaadu, hilal acemek fala, sirora limarini kaadu, sini kabbe inshallah. Okay. Hello. Hello. Waklita Hilal al-Afari, ahlan wa sahlan. Manna micito? Alhamdulillah, bikhair. Isa ninna intu? Afwo garig. Anay kokiyan tabbe. Iwa buksuti taniki, diktator Isayas Afwerki abehan interview sidu caraxal aw affar araxal kuran kurra haytihi, isi ellelto tambalne badda segidnam. Iye, away maxaanu, waklita Ismail bay tabbe abe. Ama yab mangu kenenna, tukka gelle faddintatan. Soti fayya haysi hilalo. Soti fayya he. Walla yugam kini kwari eski. Hello. Ye tawa yab, ye tawa mice. Ye, saka no, ye, mudakhalata yom, Ina taawat beertaay cayil ah ken berisi. Yeeni abarittuk maxaa markan tikirito yaana mannamme. Baaroh abba kah sirik bayyih hay. Baaroh abba inamme diktaatoru, a diktaatoru kah 30 sana yaani badbadisi masa undaanayta Eritrea kah 30 sana yaana mannamme yaxajju. Tabanay tabanay kena hay yaxajju. Asi yaxajju. Kina jire, beesitta barikkah haddanu wali darajat Eritrea undaanayta barikkah haddanu undaanayta. Magusinna addoota, kaadu taawa mucaskara, barikko mucaskara, taawa mucaskar wo project baayina, a project mashruuc faashil, yakke taaku faashil kene, barikko yaanama, barikko binaadam tuhu, taalik tuhu, bari wacdi. Hilalo, anay fayya, hilalo, anay fayya, anay meniya, anay fayya hey. Ina bro, yaana ya, kalama jira. Awa ya hay. Yey, mice, tawak mice. Na yana ya beni. Yey. Yey. Hilalo, matana liya. Yey, away mice, away tuduurehtan. Gedde suute. Okay, yadu ka buksiteni masala, maxaa yaanu diyaar sigeni barikko xaajiri. Siyaasat ka ya kirtena. Barikko siyaasatala Eritrea tikirito maana. Ahama, 30 sana kan tikkate, ha shacbiya luk tikkate, kan barikko polotika siyaasa, barikko siyaasa, mumkin shile yaanamay tuhu ye, taham nahar sitto nam nahaytah kaadu atah ye, yaani, kitne gagala wani, mawani, maxaa Ismail ya bas, suwa ke asal du la kirin ya. Xaaja taaku asal ke suwa kan huwa itam ke, ahama nooc min al-ictiraafaat way, 30 sana tabba ke yehni, inki fashal kinni, shacbihi ya bujen xeela, a fashala, a shacbi migma maana hatta ku, isma takmadi, kulli, maana takmadi tanin kaakin yaargeni, baake hakkinetin kaakin yaargeni, laakin utu ata ku xelkitama away mantiqa tara milaagiya ma ita harfu ya fasna tabe yani tarti wata hayniti. Xaajid wanna kona daat calama walini walini iti wo iti tarti fata ha kene. Itanin xelkita wo milaagutu wa isfaan guryu, isfanna namu 20 sana hay. Ya, aakhir ka, yalli kalam baahe ha salama sorotika kidure, awa min jadid moral gahta, barak kita habagita yallu, wa nahna ma tayla kadema. Kita habagita yallu, abah yan, jeyti, awa, ya bakhsite, Eritrea shacbi kaadu baaru hatta iti yaba, yole yaba, inki tanin kan xaajita, ata ku suguwanna iti wanna kinnu fatah ye tirto matto iti, isbama tanin mali. Namma haytuhu, askara haalo ette yo, ardi ke bahra boodu, koona boodu, ke jira, ardi ke bahra boodu, be ye, wo dola tak faya tak, ke tak, dari, hayrati ke ni ke tak, ke mari gamna, afrad tak, useno ya, nanti ya, ke le ya, bakini, hay, aham kaadu wadiriti, ar adom du, sinam de, ya, kaadu ya, bakini. Wohom ari xaajittakku, maaco xaajittakku, soogulu, suuqa sawdal, yahti handigittakku, maxaa inta angara baran cagu hay, u kada kaaj, xukuumad, xaajiti maana xukuumad, ascaar al digrabtan, away, maaco takku, ascaar al digrabtan, xukuumad ayaa nooc ahama, kaad Eritrea sadur ya mari. Eritrea ada hayta propaganda yan ma. Isa, Ba midaaganah waama wu ereete tahtam. Sadi, sadi akas homo ereete yiroh, yiroh marat tahamay. Woggo le heenummaha gamiimi. Kulli baado, fane baado ra'isi. Tay hukuumatak addah gad mooy, yaani, akka inkinah as duruk yoomi kiyya kinneya, woyte hukuumataka intu kente dideni, waanam afaaf ukkelele kaftan guyye, away alfi bahra buri, wo i'tiraafaat ay tekkentaniya, inki akka habah yenni, ummatta fadwatti, bantanim edditi, kaadu Eritrea away maxaa irhaab xaaj, irhaab xaaj. Manjeeteteen fajjita, wonna wonna. Nanu waya, mangotta, ta'aan waya nalay gabtaa tafte kan ida. Bileh na wadi kaadu irhaab tasiyana, kasa dawai, argasta tasiyana, argasta nu akka habah yenni. Wayaane Ethiopia wayaane maraka argasta dhufte, to away hay, Oneg takka yay, mango maraya, garbo sute jaka, argasta dhufte, wu mustaqbal. Ejata argasta yahi xerben fada mustama billadin, Horn Africa alma yanay, kaadu Daesh Horn Africa alma tanaya, tani ta ya sahaba ma'ruf tani ta, to homo shabab al-mujahidin, tani wo shabab al-mujahidin, kay marakala, wo uksa argasta mata lakin su bakket argasta ya farmo kahruba, wo tattus ajunda ye hama, ya marda ka takkeni han xaajida, wo bin ta xaajida ka takkeni han xaajida. Ar hogaba gabba baaca, Eritrea ta nani boral tani. Axaaj, Ethiopia dawla kala, away, talaba gaba gira leh yan xaaj. Eritrea mu'arada ka fere marana wala la. Lakin gaba gira leh amari ne ide ne bake, dawlatak bawabir harrika feni, dawlatak duwale hadar ida feni, sinama anna tan dus defe yanani, hamisani, ara sayi aka ruba feni, aka badi bidro, adda takatani, sinama bidro, mariyani, tahin, kita, bidro, Ethiopia dawlatte amari. Hilalo fayya hay, ana addah qorxi kebatin. Willa. Baadumma xaajidi jawaabah suge, mise ma kaadu isi mu'arada isi tabiya tabiya argasta miya tabiya miya. Wokke tabiye, axaajida inki wokke tabiye, inki ke tabiye, uri tonna lgara, uri lusi amma bula dekkaha, Eritrea shacbi. Baahu amilaaginenay, kaadu salaamay, sadi edaligi awwahiya matanay, baado haddal kaadu ummatta maxay, baado bedel tele hawaya, away usbi mashaariic buwan xeela, haway usbi Casab bilisi wan xeela, haway usbi Masawa bilisi wan xeela, haway usbi Asmara bilisi wan xeela ma, abilisiya, aha tumal aku bilini, dagla, bilisi man, ma bihenna, uri kaadu kaate Ethiopia dawla salaama bihenna, tahan fana gidan sanadan, gaba kakkalli hiyana, ya intahtan waraqaya, ya eni matan, uri kaadu ittallegeni gaba kakkalini wo hinama, way kedi, ne Casab tabi, ne Masawa ake wokke fanas, train tahayna, mango xaajida tani hiya tani, lakin ahinti, xibir cala waraq taha, uri hara xata ka gaxti matanay, uri 10 sanat fadamay, wo 10 sanat ke wokke fanata, siyasate waytan, durabiye hediku, itta bele yanam maxay, inni kan mayu maxay, mango, Wayyaane kaka ascaab Wayyaane kaka nuddi calla ittali. Ninki intafle maray, ninki project dufle maray, nan calaamana iyyah yan. Nammaytah kaadu ittalih ingisleni, ittalih Dargi ingisleh yan maray. Ama away nableh nana Amxara kaka dayittan. Kay tokko naha wogidi Alla kemma ben. Alla kemma bennay yoomeni. Away kaadu taake Oromoti Amxara yan calli. Alla gidah yan calla hinnay. Isbama ya away mitu kududu karsen sala. Ya so isbam bahe. Isbama Baxra Bola Baye heni, Barikel Kasal heni, Asab heni, Baadol Bisne Makinan heni, ahinkiha, muskila taka kutan nama Baadol Sanatiyan harbi, harbi, yiro dola Ethiopia, harbi hinna, lim'atawi hager akak, kadda Baadol akak, Afrika la, dol tan, caalam macnaha. Ya, fooxa keni kan duwala. Bisne ke dagal xadura, ma tukatin harbi tani. Harbi tani. Usuga harbi tani. Maxaa be, maxaa disimo wet astro, ma tobda dinane kala, garine dine kala, hara. Ata ku isbamane way tama way ni hutu ya buda dos, ma de tahabin nabi, buda dos, ya batas, isbam amok, isbam amok matanay, la de Ethiopia xaaji tayite, tabak tenna ya namiye, Ethiopia xaaji tabaka hudud lama, isi ya immine gidin harak isi acda kay acda inna, Eritrea tanay, Ethiopia tan Tigray tanay, wo mangu maray ken ya yana ya, isi ya immine gidin Ethiopia habal ya, Ethiopia kaadu istiqraar ya fayde hinnay, Ethiopia na baro salam ya fayde hinnay, siyasata duma ke tekkani siyasata kaha duma matana. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Gadde ge Hilal, waklita Hilal Afri. De, eski. Iyyey, yacfreytoysay, away kaadu aka habluksunennaha, Hilal kaadu, Hilal mudaaxalat habluksuge. Tamah kaadu, mango adda, aw mango tan, waka yableni fadditamay, takkehtanin kaadu, ummatal takkehtan, yakkeyan saat keesamut baysi. Cafar ummataya, dabboh geyt ummataya, asbad Cafar ummataya inki irol baadol, dabboh geyt ummata, a ummata takkehan xaagidi, iggi makale nummeni, nanu kaaduy, ninni hak nablehenikkik, annahtanin tanu, adxuku, ninni ummata caarsa akah tabisnamih kaxanu, linom isabbatay. Insha Allah kaaduy, gersi minnan goorefan, kaadu gersi xaagidil kaaduy, mucuk nan goorewe, kaadu ra'atetnimi, mumkin ra'atentan kay ra'atemit kaaduy, gersi ummata kaadu, kullimi si da'ama keddaha, isin nanu da'inam eddayta, isin da'tam eddayton lala, gaabos sahinehi, beera beexaha, tamato aytahtan Eritrala, salam keesa halehtani, Cafar ummata, isa muhdin, isi lukuy, isi baadha haddalisa, xukumukuy, isi ardil salam keesaya aka haditta gurra. Caagit hadinnahay, kulsale gaddegeyay, waklita Hilalay, waklita Gabaytay, toysa kaaduy, Gabaytaw illaxboh esro, intan telleki, aw cundaneyta xabta farmu telleki, aaxir sahmi koxeyyo, toysa kaaduy, yi programa ton lalifeyyo insha Allahay. Gabaytaka illaxboh esro, maylto Gabayta, illaxboh ta telleki, sahmi koxeyyohuy. Akki waytiki, eski Gabayta hablih maanakkiti. Tiyey kulli way, illaxboh innawaka, illaxboh cundaneyta rubnah nan farmuyu, cundaneyti tiya. Aha, alif, aka kenno insha Allah. Namma minit sidoh miniti gabay taha aheyyo. Okay, gabay tahti magahsay, toysay, akkil isinni ummattah gadyat ke, isinni ummattah hagid kinni maruku akkamatini a Facebook liyollik kassut. Inni ke akkil Facebook liyollik kassu wati tattu bukomi gacla, yemeten cibini gacla, kull salli gaddasini gahsa, asabadi cafari ummatta aysele, inshallah, asabadi cafari ummatta kaadu si baada durrati, say ke salamaha dintam caagitna. Ustaz, gabay ta maytan to, waklita gabay ta maytan? Ko abbehi illa caboh cundaani ta harub ta farmut ille ko xeggidi, toysa inshallah tatiyay tamakkit cabenna bay gibakay, geeri programannan gurefana, aha kaysuk inshallah hay, illa caboh cundaani ta harub ta farmu ko caba. Yey, cundaanayte aadigi wama yankeni warsamayyoy, inkih tama lellenini kaaduy yaadhigen gehelyu eddeniniki tohiyyanam keni kessirah tohomo, aga haad coktigennahay baad caddol carqabsane kadxidonu ke wo tiyakka meycalle waanama. Wo ellenini henin duwalih ya, ellenin duwalih qaanunoy cubbit haakkan tanam foditintamay, sin yaadhigeni hitotiya. Laakin caalam caddolu igra gabat ellaha maraka carkakita yaanami gacay hiyal ka coktigennaha, isi as isi fadha maraka tu wafnita heni hamrayka biyakal, heni migacitte attu wayteki, baad caddol sinim hinnami tabbataha, isinni massoynaki, isinni ummatta hadha cuttulanamaka, widiri hadxe waanama hadxehi, kalah kaadu ka haad coktigennaha, iro duwala adxi kaadu Itoopiyaya, loonu henin dintoyu, ummattelle geddah tanitan hiyyata, gaba culusennohu, tamaha bittilenno yaanama, waxarri ka kalle kala, cure kala, haad coktigehi, elle lengurray, nanu kaaduy addal ka qabana waya, ini wacdi hubti hennu mukkala, iyyemik mara akato tiyakkubisin abay, jarxi makkinay, num iyyemi camulyani yaanami hiya, toktifan ay kukune, baado haddal tan ummattaki, aw cande tekkeki, kullu wacde ka hiyyannay, sinama yasme maaco fadhan, lee fadhan, cari fadhan, maaco fadhan, lee fadhan, cari fadhan. Sar baritto kiya saaxat kay gerri ahammiyat ismitan. Inta laytim hertin xikkiminna iyyan. Wala baritto kiya xikkiminna. Aha, macnaha daraja 10 yamate xaagidi kay gerri. Wo hisabbataha xaagida kah warsaha hay, kah liyo hiyyamay cande tuhu muqamarata wala kabedaba kinni hisabbataha, baado haddal tan ummattaka, igra darada sini, hinna sini kinnay, innamay, laakin ayra asaku issiya sini aban gabbatama ayra. Ayra moggolinay, abatanah tanengisiyo, hay, arsihi, cundaane taka, camiddi sini, gexlo camiddi sini, baado haddal teneni, baado gexlo camiddi sini, ayyun takaaduy, sarrimane, bahtu dan sin kinni mintagaha, layyotunu, labbotunu, cundaane taka tamal digga dhaxa isin dhacusanihi, gadda giya yesirteki woti waktalle waytek togdey, neh tan fursataha Abdallah gadda giyay, inkih kaaduy ne anka hissana gidaha akkamay, ne kattatta haytenimhi, inkih tan tobu kokke macanne deki kul srega dekini gahsa. Gadda Ismail gabay ta. Okay, gadda ge waklita Ismaili, annah yan adda fukut ne habba haytihi, akkel kaadu ko habnisi cunni day wotimhi, inni ke asabadi cafari ummatta migacala kul sali gadda ko gahsa, yacfari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah geeri barnaamijinnan gurefana, aw geeri programannan gurefana, mucuk dinay, mucuk kasay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.